Jestech śląską bajarką. Tak się mianuje, a normalnie to, że jest skromnodziołcha Dominika się nazywam. Jestech babą, żoną, mamą i muzykiem. Grom też na wiolonczeli. Wymyśliła se, żeby opowiadać bajtlom o tej naszej śląskiej gotce, o tym, co moja babiczka robili, o tym, co moja mamuliczka robili i o tym, co ja robię. Bo kaś to się traci i my w tym wszystkim się też tracimy. Dlatego chcę do tego wracać, do tego korzeniu i tym się z innymi dzielić. W mojej chałupie się mówiło, ale przemycały się śląski hasełka, jak my to zawsze sobie go dali, czy taki powiedzonka od babiczki i od dziadka. Moja babcia go dali i go dała moja klasa z Rownia, którą serdecznie pozdrawiam z gimnazjum. I to tak po prawdzie, to oni bardzo mnie do tej gotki kaś przytulili. Dzięki nim ta gotka, że zaczęła przoć i posługiwać się nią tak na co dzień. Ale moja babcia pochodzi z Pawłowic. To są jej ziemie, jej ojcowizna. Pawłowice koło Pszczyny, zawsze tak się go dało. I jakoś ta właśnie ziemia pszczyńska, te Pawłowice, te zielone pola, to jest taki teren rolniczy. Zawsze to kaś we mnie rezonowało, było mi takie bliskie i ten Śląsk zawsze se kojarzyła z taką wielką przestrzenią, z takimi polami, takim bezkresem, z czymś łagodnym, delikatnym, gryfnym. I o takim Śląsku, o takim przociu, byciu w relacjach w rodzinie, godaniu, byciu ze sobą, zawsze, że chciała dalej mówić, godać i przekazywać taki Śląsk właśnie, jaki żech tutaj we Pszczynie, w Pawłowicach, u babiczki Zosi z Nodła. Zastanawiałam się nad tym długo i wymyśliłam coś takiego, że tak naprawdę mam takie słowa, takie słówka, co za mną łażą. I teraz mam takie słówko dekiel. Czemu dekiel? Godo się też tak trochę, jak się to mówi? Obraźliwie właśnie. Godo się tak obraźliwie, ty deklu, że masz coś z deklem, nie tego. Ja czasami też mam. Nierówno pod deklem, to tak się nie mówi. Ale ja tak sobie myślę, że do mnie ten dekiel to jest taka przykrywka, taki, nawet nie przykrywka, taki zamknięcie czegoś, domknięcie, zakończenie jakiegoś czasu. I teroski, jestem mamą dwóch takich małych synków i czuję, że w moim życiu kończy się jakiś etap, żeby go tak zamkła, przykryła właśnie deklem i ta krauza jakaś odstawiła se do spiżarki, niech se tam czeka, niech się tam dymfuje i czeka na swoje otwarcie. Co to jest ta śląsko-bajarka? Czemu bajarka? To trochę też nie ma takie śląskie słowo. Ja po studiach wiedziałam, że chcę się rozwijać w jakimś swoim kierunku, no i szukałam właśnie takiej swojej tożsamości, jako ją właściwie jest. Wiedziałam, że umie improwizować, że umie jeszcze nie tak dobrze, ale trochę umie godać, że znam śląski repertuar przez bycie właśnie w takim projekcie Adam Oleś Hurdu, który serdecznie polecam. No i se pomyślałam, że lubię też współpracować z bajtlami, więc żech to wszystko do kupy zmiksowała, zrobiła taki miszung i żech se pomyślała, że byda opowiadać o tej naszej śląskiej tradycji bajtlom w jakiś taki, mam nadzieję, przystępny do nich sposób. Zwykle są to takie warsztaty regionalne, które prowadzę w różnych instytucjach, w rozmaitych miejscach, w przedszkolach też, czy w takiej pięknej bibliotece, tutaj czytelni we Pszczynie, jak my się dzisiaj spotkali.
I okazało się, że był to trafiony pomysł, bo wiele dzieci dzięki temu poznało śląskie słowa, śląskogotka, poznało wiolonczelę, jakoś oswoiło się z tą naszą tradycją i okazało się, że bardzo wiele instytucji jest zainteresowanych tą współpracą, więc prowadza już taką własną firmę, można powiedzieć, Śląsko-Bajarka od 5 lat. Mam nadzieję, że jakiś torcik się znajdzie od mojego chłopa z tej okazji. I bardzo się tym cieszę i mam nadzieję, że będę mogła dotrzeć do jak największej liczby bajtli. Muszę też powiedzieć ważną rzecz, że współpracowaliśmy w zeszłym roku z teściem, dziadkiem Mietkiem, który podzielił się swoją właśnie taką wrażliwością śląską, swoją fantazją i napisał piękne bajki, śląskie bajki. I te bajki nagraliśmy w studiu Radia M. No i planujemy, że wydamy je właśnie może jeszcze w tym roku. Więc będzie to takie szczaśnięcie się pokoleń. Dziadek Mietek i my i taki bajtle z Katowic. Już 10 lat temu miałam okazję współpracować z takim hopem z Żor, wiolonczelistą jazzowym, Adamem Olesiem, który już dawno temu, jak Grzech była taką dziążką, frelką właściwie w gimnazjum, zachwycił mnie swoją grą, swoim podejściem nietypowym do instrumentu. I już pamiętam, że wtedy, że chcę pomyślała, chciałabym tak grać. Okazało się, że parę lat później on do mnie zadzwonił i powiedział, że ma w głowie taki projekt, żeby ocalić pieśni ziemi pszczyńskiej, że chciałby je pokazać trochę w innym sosie i zaprosił do tego projektu zespół Radostowianki, taki charakterystyczny, tutaj tradycyjny zespół śpiewaczy, i mnie jako wokalistkę i wiolonczelistkę i muzyków jazzowych z Polski do współtworzenia tego projektu i powstała taka piękna płyta hurdu, na której znajdują się właśnie pieśni z ziemi pszczyńskiej w sosie muzyki jazzowej. Mnie się to tak jakoś spodobało, zarezonowało to we mnie, że też postanowiła dalej z tym repertuarem działać i szukać też takiego swojego miejsca, swojego dźwięku, brzmienia w tym wszystkim. I całki czas udaje mi się to robić. Mam nadzieję, że jakoś to rozwiją i chciałabym dalej w tym kierunku iść. Nie jestem muzykiem orkiestrowym, mój mąż jest w Ostrawie, gra na kontrabasie i to też jest ciekawe, bo tam my się też zczaśli tak naprawdę z kulturą śląską. Oni też mają taki swój czeski śląski, który się pojawia w takiej gotce muzyków w czasie przerwy orkiestrowej, więc to też jest całki czas te mieszanie się kultur gdzieś tam odczuwamy i chcemy się tym dzielić, znajdować na to jakąś swoją nutę, swoją modłę i iść z tym dalej w świat. Tak naprawdę bycie rektorką ze muzyki, to mi się trafiło w COVID-zie. W zeszłym roku była taką panienką z okienka, jak się to śmieje zawsze, i już jak zdalnie prowadziła te wszystkie zajęcia. Dopiero teraz jakoś mnie to chyto na żywo. I bardzo się cieszę, bo uczę we Mościskach. To jest bardziej jak się jedzie na Zgoń, na Mikołów, taką małą miejscowość i tam że spotkała uczniów, co pięknie gadają. Bardzo się z tego cieszę. Dyrekcja świetnie godo. Większość konferencji jest w Gotce, co jest do mnie naprawdę niesamowitym odkryciem, że to wszystko tak żyje i jest jeszcze w nas taki świeży. Ta śląskość, ta Gotka, że to w nas tak tętni. Bardzo się z tego cieszę. Więc zdarza mi się i godać, no ale czasami też muszę trochę mówić normalnie, no bo zdarzają się też osoby, które nie poradzą godać. I to też szanuję, bez tuż do nich mówię. Zależy kaj. Zauważyłam taką zależność, że im większe miasto, tym mniej godają. I tak naprawdę w Katowicach najmniej, że się z tym spotkała, muszę tu powiedzieć. Więc tam jest teren do ewangelizacji. Tam jest teren do misjonarstwa śląskiej Gotki.